Brotar. Heldur betur. Smá spagetti þannig að komast fram í þessu. Létt spagetti. Smá runnót hérna. Erum við kafla. Átti bara tvær skrúfur eftir og fann engan góðan ís og bara eitthvað.
kíkir á þetta. Jó, tryggja punkt akkeri. Ég mjög stoltur af þér. Með öxum. Einn og því. Thank you.